Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál husu ba Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, labele subar an ba públiku. Deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha ninia intervensaun liuhusi plenária segunda-feira ne'e, liga ho profesór reklamante sira ne'ebé kontinua ezije sira-nia direitu iha edifísiu Ministériu Edukasaun, maibé Ministra Dulce la hatudu oin ba sira. Profesór reklamante sira-ne'e kontinua forma iha edifísiu Ministériu Edukasaun oin, maibé pesoál seguransa sira la autoriza sira tama hodi hasoru Ministra Dulce to'o agora. E segundu maka ha'u hakarak segunda mós ba hanesan deklarasaun polítika husi bankada KHUNTO nian. Ne'ebé ko'alia mós kona-ba iha edukasaun nian. Agora ne'e reklamante sira, profesór reklamante sira, agora daudaun ne'e iha Ministériu Edukasaun nia oin. Maibé ita-nia seguransa sira la fó fatin atu tama. Ne'ebé nu'udar reprezentante povu, husu ba Ministra Doutora Dulce, halo nu'usá karik bele fó oin, bele konvida sira para tama para ko'alia de'it ho sira. Para hamate tiha buat ne'e problema. La sala ida kuandu nu'udar timoroan, kuandu bisa atu hasoru ko'alia ba malu. Nah, husu ba Ministériu Edukasaun, ho nia sekretariadu, ne'ebá para bele bolu ita-nia ema sira reklamante sira-ne'e para ko'alia didi'ak. Duké iha liur ne'ebá sira hein ba hein, depois to'o ikus ita-nia seguransa sira dudu sira bá mai to'o monu ba rai, sama ba rai, depois ita-nia mós la di'ak ida. Nah, ne'ebé husu ba Ministériu Edukasaun, halo nu'usá para atende ita-nia reklamante sira, ita-nia profesór sira. Iha deklarasaun polítika, bankada KHUNTO, iha segunda-feira ne'e, sita katak problema eis-profesores kontratadu to'o ohin loron seidauk iha solusaun ne'ebé serteza hodi responde ba sira-nia direitu. Nune'e tuir nia, solusaun úniku mak tenke halo rekrutamentu bolsa kandidatura ne'ebé foin lalais loke ba públiku. Maibé realidade ida-ne'e mós la rezolve sira-nia problema ne'e. Ida-ne'e hamosu diskriminasaun hodi lori deskonfiansa ba profesores kontratadu sira. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.